Lumpur Serang, Banten sejak Rabu pagi. Sejumlah akses jalan perumahan warga Cikande Permai terendam banjir. Hujan deras yang mengguyur selama 3 jam mengakibatkan banjir terjadi di beberapa titik di Serang, Banten. Ketinggian air yang mencapai 50 cm menghambat aktivitas warga. Tak sedikit kendaraan yang nekat melintas mengalami mati mesin. Di Jakarta Barat, hujan dengan intensitas tinggi yang mengguyur Jakarta sejak Rabu dini hari mengakibatkan air di Kali Semongol meluap dan membanjiri ruas jalan di Tegal Alo, Kalideres. Ketinggian banjir yang mencapai 40 cm membuat sejumlah kendaraan roda 2 yang nekat menerjang banjir mogok. Kita beralih.